dari Teknik Kendaraan Ringan SMK Negeri 1 Gombong. Di sini saya akan menjelaskan tentang komponen-komponen engine dan fungsinya. Berikut adalah video penjelasannya. Yang pertama ada silinder head cover. Silinder head cover berfungsi sebagai menutup mekanisme katup. Yang kedua yaitu rocker arm. Rocker arm berfungsi meneruskan gerakan dari push rod untuk menekan batang katup. Yang ketiga valve spring berfungsi untuk mengembalikan posisi katup ke posisi semula. Yang keempat yaitu push rod berfungsi untuk meneruskan gerakan angkat dari crankshaft. Yang kelima yaitu cylinder head berfungsi sebagai dudukan mekanisme katup, tempat busi, dan pembentukan ruang bakar. Yang keenam yaitu busi berfungsi untuk memercikan bunga api. Yang ketujuh itu gasket berfungsi mencegah kebocoran, menahan kompresi, meratakan permukaan. Yang kedelapan ada silinder berfungsi tempat naik turunnya piston. Yang kesembilan ada piston berfungsi merubah energi panas hasil pembakaran menjadi energi mekanis. Yang kesepuluh yaitu connecting rod berfungsi untuk menghubungkan piston dengan poros engkol. Ke-11 yaitu top compression ring berfungsi menahan tekanan ledakan hasil pembakaran. Yang ke-12 yaitu second compression ring berfungsi membantu ring pertama menahan kebocoran kompresi. Yang ke-13 yaitu oil control ring berfungsi membentuk lapisan film oil yang tipis dan dinding silinder untuk pelumasan. Yang ke-14, 15, dan 16 yaitu satu crank arm berfungsi menyatukan saluran struktur poros engkol. Kedua crank pin titik tumpu batang piston. Ketiga crank journal berfungsi sumbu putar poros engkol. Yang ke-17 yaitu connecting rod bearing berfungsi sebagai bantalan antara batang piston dan poros engkol. Yang ke-18 yaitu timing chain berfungsi menghubungkan putaran poros engkol. Yang ke-19 yaitu water jacket berfungsi sebagai jalur mengalirnya air pendingin. Yang ke-20 yaitu katup berfungsi pintu keluar masuknya gas. Yang ke-21 yaitu flywheel berfungsi menjaga kelangsungan putaran mesin. Yang ke-22 yaitu pulley crook as berfungsi memutar komponen tambahan peredam getaran. Yang ke-23 yaitu oil pan berfungsi menampung oli mesin guna pelumasan. Yang ke-24 yaitu pompa oli berfungsi menghisap oli dari bak oli. Dan yang ke-25 yaitu saringan oli kasar berfungsi sebagai sedotan utama oli. Yang ke-26 yaitu gasket oil pan berfungsi mencegah kebocoran oli. Dan yang terakhir yaitu water pump berfungsi mensirkulasikan air pendingin. Demikian materi yang dapat saya sampaikan. Kalau ada kesalahan mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.